Hꯧzik sognariba Russia amasung Ukraine gi lanfam asida European Union gi maikaidagi Russia ga militarily engaged tawdaba taragasu economic ki oiba lanfam amada sognari haiduna leiribani. Adubu sognariba lanfam asi Europe ga Russia ga sognabagi mahutta Europe masemda oina sognabagi fivamda hek lakli. Houzik sognariba lanfam asina maram oiduna Eastern thangba Europe amasung Western Europe ani asi Cold War gi matamda laikhiba adugumna block anida thokpagumna tawragli. Nakal amagi maikaidagi houzik Russia da lairiba makogi policies sing asi kara sob ohenba pamli. Nakal amagi maikaidagi na Russia gi mathakta ahenba action kaya ama lokhatpa pamli. Mayam pumnamakpu anova video amada amukka Hana taramlok churi. Houzik songnariba Russia amasung Ukraine gi lanfam asina maram oiduna Europe ta lakliba anova impact sing asigi matangda amuk yengminasi. Western Europe ta lairiba countries sing asina Russia gi mathakta thamliba sanction asi kara komthok handuna houzik songnariba lanfam asibu athuba matamda losinanba pamli. Masigi tayawanabada Eastern European countries sing asina Russia gi mathakta ahenba action kaya ama laukhatpa amasung lairiba athingba sing asi hena kansinanba pamli. Masigi mari leinaba anauba thokdo amakakta houzik European Union gi maikaidagi Russia gi fertilizer gi mathakta thamliba athingba asi Six Nation gi oiba Western European bloc asigi maikaidagi Russia gi mathakta thamliba athingba asibu lauthoknabagi damakta fongdokli. Adubu Four Nation gi oiba Eastern European bloc asigi maikaidagi Russia gi fertilizer gi mathakta thamliba blockade asi makhatana chathanabagi damakta fongdokli. Western gangbu sing asigi matungina hauji Russia gi fertilizer gi mathakta thamliba athingba sina maram oiduna atopa third countries singda Russian fertilizer sing asi yauba ngamdabadagi mafam sing aduda chaktangba thokadaure. Har fangdabasina maram oiduna African country kaya amada mana masing thaba yadabagi yamna awaba ama hauzik mayongnari haina makoina tamli. Adubu masigi mayokta Poland na litawduna lairiba Eastern Bloc ki kangbu sing asigi matunginadi Russia gi fertilizer sing asigi matakta thamliba athingba asi lauthokiba taragadi Russia gi maikaidagi product sing asibu athingba amata leitana yonduna madudagi fanglakliba revenue aduna Ukraine gi landform asida amukke hena yamna chawba bus aba piragani haiduna yaningdaba fongdokli. Russia gi matakta thamliba sanction sing asibu lauthokpa haibasi sognariba Ukraine gi landform asida Russia bu mateng pangsinba gumbani haina Poland na fongdokli. Asumna matam khara yenaraba matungda hauzik Russia gi fertilizer gi matakta thamliba athingba asi kharadi handokadauri. Wafom asi tabada Ukraine gi foreign minister gi maikaidagi angakpa fongdorakre. EU gi maikaidagi Russian fertilizer gi matakta thamliba athingba sina maram oiduna mamang sahida yoliba sang adudagi handaki sahi asida 10% drop tawrobani. Masi faubada hauzik Russia hairiba country asida karigumba impact amata leitabagum tawribani. Russia amasung Ukraine gi landform asi haurakpa kuidringagi matamda European Union gi maikaidagi sanction thamjilakpa matamda Russian President Vladimir Putin gi maikaidagi Europe na tawrakliba kongthang asina maram oiduna malem gi mafam kaya amada maruoina African countries sing asida pochai gi mamal tangkat hanbada natana chana thaknabagi chinjak asibu fangnadabagi yamna chawba isu ama thogannabagi damakta hotnari haina mahakna fongdokkiba adu ngasidi Putin gi lalong adu mai pakpagumna tawri. Video sigi oinadi mata asida loshinjarage anauba video amada amukka Hana thengnarasi.